Cuando supe que viniste, negra sombra, sombra negra, de los pies a la cabeza, vuelves haciéndome burla. Volví a casa para que todos los abrazos cincelaran el paisaje del recuerdo entre mis pasos. Pero qué pasa, que este pueblo me está echando. Por un lado me dan voz y por el otro solo palo, solo para. Un trópico delirio es mi paisaje. Mi estrella una esperanza sin guarida. Un mar de sal y sombras es mi vida. Mi herida es no tenerte en este viaje. Y la primera editorial que vamos a presentar va a ser Juglar. Vías férreas frenan la vocación de infinito de las calles. La cortada pone coto a los delirios de grandeza y el amor floreciendo en las esquinas. Hacia lo alto, cielo y obelisco, vertical fálica, conexión de la tierra con las nubes y el amor desbordando las esquinas. Y el tango, su sinuosa y voluptuosa geometría, sus espirales de humo y vértigo sobre las rectas veredas del suburbio y el amor ardiendo en las esquinas. Y en noche negra de afilados dientes, conocidas guadañas increparon: ¡Sal, Antonio Gaitero! Huyó la luna. Llamas fueron la luz de los fusiles que apagaron el fuego de sus ojos. La tierra de amapolas cubrió el trigo, de ortigas la amapola, y la cizaña cubrió de sangre todos los senderos. El Tajo se tiñó de atardeceres, llevando en sus espejos escarlatas hacia la mar la vida derramada. Bueno, la siguiente editorial es La Astura. La primera poetisa que tengo aquí es Begoña Montes Zofío, que hace micropoesía. A veces el dolor nos sobrevive, a veces duerme o se despista, huye, se engaña, hace el amor. Otras veces se sienta a nuestra puerta, nos sigue a donde vamos o se tumba en el sofá y pide una cerveza. Una mujer hermosa, los labios preñados de su carne y fuego, y la voz, la forma delicada de llamarme. Le regalé mi nombre. Lo pronunciaba quedo, haciéndose una lágrima al borde de los labios, haciéndose una angustia al borde de los labios. Aquí, donde enviamos caridad al tercer mundo para que no crucen nuestras fronteras, aquí, donde los borrachos se orinan en los rincones y los drogadictos se pinchan, infectándose de cualquier manera. Aquí, en este país donde vivo, donde no quieren pateras ni chilenas extranjeras, donde invaden la isla Perejil y sueltan al otro gil, donde todavía existe el Valle de los Caídos, mientras los caminos están llenos de fosas con los valientes vencidos. Aquí, donde todo va bien porque no va para ningún lado, ni a la izquierda ni a la derecha, solo al centro para mirarse el ombligo. Y la tele nos emite farsas semilactos y nosotros andamos furibundos en este, el tan mentado primer mundo. Porque me inspiran los lugares que se convierten en sucesos, nada más que un suceso, como ahora que escribo este poema sin que se entere nadie. Luego me habréis suelto sin dejar huella y las losas brillantes de mi entorno seguirán reflejando lo mismo del momento. Porque me pertenecen los minutos únicamente míos, mientras mueran de indiferencia los nobles que no buscan su sangre entre las vides. Correr para llegar al trabajo, desayunar corriendo, correr para coger el autobús, trabajar, corre que te corre. Correr para subir las escaleras, correr para bajarlas. Correr para seguir corriendo, nacer y morir a toda prisa. Correr para que los trenes no se escapen, reír y llorar lo más rápido posible. Afeitarme, echar la quiniela, hacer la compra. Tener horario para amar, si puede ser el sábado a partir de las 23:30. Vivir corre que te corre, dormir corriendo. Correr para llegar al trabajo, correr hacia la muerte.
Ahora vamos a presentar la última editorial, que es Ruleta Rusa. Entonces el primero va a ser, un momento, Javi Gómez es el primero, ¿no? Vaya. Hay muchos pisos sobre nuestras cabezas. La mayoría están deshabitados. Algo no marcha bien. Los túneles llenos, los vagones llenos, los cofres repletos de personas vivas, las azoteas solas, las cuerdas solas, las ramas solas, vacías. Ni la tradición oral, ni el clamor de juventudes, ni el 1, 2, 3, ni informe semanal. Nadie logra recordar dónde aparcó las alas, dónde dejó las llaves, cómo se remonta el vuelo. Me busco otro estado, no por buscar algo nuevo, sino por poner corazón a la desazón y que la soledad no me dé de lado. El pueblo se queda callado y su deseo en el televisor manipulado, pensando en quién es el peón o el alfil en el fin de su contrato. No sufráis con mi sentir en este rato. Quiero que sepáis que por cómo me ha tratado mi país, y si pudiera yo me llevaría al gato y la sonrisa de amistad como mi abrigo. Pero aquí las alas vuelan con un flato corrosivo y cada día la empatía va sin nido. Pero fíate del árbol que nos crece con el llanto entre su ruido. Solo había venido a luchar por mi espacio, pero todo el camino se llena de piedras, de penas que apenas matan despacio, y a la larga el sol de terracitas me da frío y me siento como luz en un vacío. ¿Quieres ser el primero tú? Y luego el último va a ser... Y hay dos señoras... No, le digo al señor de atrás. Hay otro allí también. Y luego Eduardo... Primero me lo dijo ese señor. ¿Tú también, Eduardo? Él. Hay una señora aquí. No, dices que no. Ay, tú también. Y luego... Hay otra señora allí. Otra señorita ahí. Esta señora. No sé si hay más. Aquel chico de allí, dos señoras también que han venido. Bueno, vosotros os ponéis de acuerdo. He venido porque he visto un cartel en un árbol en mi calle. Claro, porque lo puso Epi, claro. Exacto. Y entonces me está dando envidia lo que estoy viendo, que digo, bueno, pues como yo no tengo una poesía para recitar, interpreto una. De acuerdo. Imagino que te has ido lo mismo que el sol te muestra. Ya no quiero saber ni por qué estamos comiéndonos la boca mientras lloro mi propio funeral, disfrazando de amor nuestro vacío, engañando a la vida y a la muerte, echándonos encima el uno al otro las maletas cargadas de dolor. Yo no quiero más día que el que exhala tu pecho. Tu sangre es la mañana que jamás se termina. No hay más luz que tu cuerpo, no hay más sol. Solo sé vivir en la lucha. Conozco los asedios más atroces. No creo en medallas ni reconozco autoridades. Mi sangre está mezclada con la tierra, derramada, pisoteada y llena de muerte. Esa muerte que me persigue y que quiere llevarse lo que más me importa. La he mirado a los ojos tantas veces. Fui seguida y perseguida desde muy temprana edad, señalada con el dedo por un pueblo sin piedad. Fui empujada a la vida, siguiéndome mi sombra solitaria, apenas cumplidos 15 años, con mi puesto de amor sobre la espalda. Llegaste a mi tienda con tu noble ofrenda, quién sabe por qué. Viniste, me amaste, 10 años llenaste mi vida de fe, de luz y de aroma, y en mi alma arrullaste como una paloma, quién sabe por qué. La precisión del asno del sueño inaplazable a la hora de patear el culo de las conciencias. El humo azul de las piras de la intolerancia, ahogado por una lluvia fina de amores sostenibles. La vez última siempre parece la vez primera. Podría marchar en este preciso instante y hacerme de nada, dándome las gracias. Pero pueden más las pequeñas cosas que la verdad de mis ingenuas palabras. Desde esa noche, que fue histórica, ni los vampiros ni las vampiresas chuparon más sangre. Resolvieron, por unanimidad, pasarse al agua. Padre nuestro que estás en los cielos, con las golondrinas y con los misiles, quiero que vuelvas antes de que olvides cómo se llega al sur de Río Grande. Padre nuestro que estás en el exilio, casi nunca te acuerdas de los míos. De todos modos, donde quiera que estés, santificado sea tu nombre. No quienes santifican en tu nombre cerrando un ojo para no ver las uñas sucias de la miseria.
En agosto de 2017 ya no vale pedir el vénganos el tu reino, porque tu reino también está aquí abajo. Así en la tierra como en el cielo, siempre estaré más seguro de la tierra que piso que del cielo intratable que me ignora. Claro es que no estoy seguro si me gusta el estilo que tu voluntad elige para hacerse. Lo digo con irreverencia y gratitud, dos emblemas que pronto serán la misma cosa. Lo digo y sobre todo pensando en el pan nuestro de cada día y de cada pedacito de día. Ayer nos lo quitaste, dánosle hoy, o al menos el derecho de darnos nuestro pan. No solo el que era símbolo de algo, sino el de miga y cáscara, el pan nuestro. Y ya que nos quedan pocas esperanzas y deudas, perdónanos si puedes nuestras deudas, pero no nos perdones nunca la esperanza. No nos perdones nunca nuestros créditos. A más tardar mañana saldremos a cobrar a los fayutos, tangibles y sonrientes forajidos, a los que tienen garras para el arpa. Poco importa que nuestros antepasados perdonen. Así, una vez por error, perdonamos a nuestros deudores. Arráncanos, Señor del alma, el último mendigo y líbranos de todo mal de conciencia. ¡Amén! En todo estás y tú eres todo, y para mí, en mí misma vives, y no me dejarás nunca. Sombra negra, negra sombra, y no me dejarás nunca, sombra que siempre me asombra. Haré la maleta, la llenaré con la libertad hecha un andrajo, marcharé sin un nosotros en el pie, y un espacio de pistilos y mensajes secos, el vientre herido, la noche hueca, la tinta efímera, la ropa encima de la ausencia y la valija del poema que no encuentra, y ese eco.